igas aastas 12 kuud. Neis jäävad meelde meile palju, on kuldne sügis ilus kevad ja lume kauke põhja tall. Kuid kõige ilusam on suvi ja kaunis soe juunikuu. Sellel saab jaani pidu peetud, mis Eesti rahvast ütte seob. On ju jaani veel see, mis meil õõmu nüüd teeb, kui on kaste heima sünger lõkke kõik taas ära peidude valk, on su keerutav jalg selle lõõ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 õ. Ja kokku toob, on naistel kaas mustas maadlus ja meestel kõie vedu hoos. Kaakunutel omad plaanid, kui jaani visse leida on, meil kõigil maitseb jaani õlu, šašlõki juba vardas on. On ju jaani veel see, mis meil rõõmu nüüd teeb, kui on kaste heima sünge lõnge kõik taas. Ärab meidude palk, on su keerutab jalg selle lõõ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 õ
Kui on kaste ei maas, kui meil lõhkegelt taas ära piidu teeb.